Gorngv se zaangc 271 wuov pin sou nyei zaang ga'ndiev. Cong-mengh mienh zoux nyei sic. 11 zaang da'yietv yiemc. Zorqv meih nyei laangh ziqc haaz njiec wuom-minc, weic zuqc nqa'haav ziex hnoi meih ziouc aengx lorz buatc daaih. Zorqv buonv bun siec dauh mienh, zungv bun taux hietc dauh, weic zuqc meih maiv hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev oix maaih haaix nyungc zeqc naanc. Se gorngv mbuox maaih wuom buangv, ninh ziouc dox njiec ndau-beih aqv. Maiv gunv ndiangx nauv mingh naamh bung fai baqv bung, nauv njiec haaix norm dorngx, ziouc yiem wuov aqv. Haaix dauh mangc nziaaux ziouc maiv haaz nyim. Haaix dauh mangc mbuonx maiv duqv gaatv mbiauh. Hnangv meih maiv hiuv duqv nziaaux yiem haaix diuc jauv daaih, fai yiem maa nyei ga'sie gu'nyuoz nyei mbungv hnangv haaix nor haih benx daaih. Fih hnangv nyei, meih maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh, dongh zeix maanc muotc wuov dauh, zoux nyei gong. Lungh ndorm meih oix zuqc haaz meih nyei nyim. Lungh maanz-hmuangx yaac maiv dungx bun meih nyei buoz dingh, weic zuqc meih maiv hiuv duqv haaix zanc cuotv daaih longx, lungh ndorm haaz nyei fai lungh muonz haaz nyei, fai i nyungc zungv fih hnangv longx nyei. Njang m'daaih longx nyei, m'zing buatc mba'hnoi ziouc haiz a'hneiv nyei. Se gorngv mienh ziangh duqv camv hnyangx, gunv bun mienh a'hneiv naaiv deix yietc zungv hnangv dauh, mv baac bun ninh jangx taux hmuangx nyei hnoi-nyieqc, weic zuqc naaiv deix hnoi-nyieqc zungv maiv camv. Nyungc-nyungc cuotv daaih nyei sic se kungx-morngh. Kuinx mienh lunx mienh. Mienh lunx mienh aah! Yiem meih hnyangx-jeiv lunx nyei ziangh hoc gunv orn-lorqc. Yiem meih lunx nyei hnoi-nyieqc gunv bun meih nyei hnyouv njien-youh. Meih nyei hnyouv oix zoux nyei gunv zoux. Meih nyei m'zing buatc haaix nyungc gunv mangc aqv. Mv baac oix zuqc hiuv duqv ziux meih zoux nyei naaiv deix yietc zungv sic Tin-Hungh oix siemv. Hnangv naaic, oix zuqc yiem hnyouv zorqv cuotv nzauh-faanh nyei sic yaac simv nqoi haaix nyungc hoic meih nyei sin zuqc kouv, weic zuqc ninh dorng 18 nyei ziangh hoc se kungx-morngh nyei sic. Dorng 18 ziangh hoc kungx-morngh nyei sic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih hnyouv qaqv chia sẻ oc.